Al özüm bil.
şoğlasın hop, şoğlanır bolup kalasın kötere kanat yatır. Harun şoğlasın hop, şoğlanır bolup kalasın kötere kanat yatır. Ana ba ülken bakıt adam hoşan kul miras, bu şimdi koltarı kanak yatır. Köşemiz denizli bayram gütkendi, aynısa her vakti gelip jetkendi. Растворымыз растворға болмаса шөгіп кете береді. Раствор. Мына жерде сондай екен. Мынау қапшағайдың, қонайыптың шеге құмы. Сразу шөгіп кете береді. Сразу шөгіп кете деген бұл. Фейри қоса дегенбіз бұған. Фейри қоспаса, әріп шөгіп, яғни отырып кете береді да раствор. Гер шүбір алмайсаң. Сол себептен фейри қосыла деген. Сапырлы бұл, ә? Естіпеген не де көп, Қазақстан Республикасында көп екен. Ферия қоспасаң, геріш өле алмай деген сен. Бұл жерде де әзір, сондай көбік бар. Әмеке, осы көбікпенен, ферийдің көбігіменен геріш өле батырмыз. Бірінші мәртебе көріп атымыз бұл. Бұл Қазақстанда неше жыл істесек те, осындай көбікпен өледі дегенде елі естіп пен де, көрмеп пен де. Енді көріп, енді естіп атырмын. Әне, әзілі сондай. Енді мына жаққа келетін болсақ, мынау кухнясы келіп, отыратын жері, шай ішіп ауқатланады. Мына жанына кірсе уже зал. Бір керпіштен өріліп отырыпты мінекей. Бір керпіштен. Мына жағы уже ярым керпіш. Ярым керпіштен өріп отырмын. Қозғанмай тұрды, шайқатылмай дестені. Себебі сементті дым көп қосып отырмыз. Ертең неге десеңіз, бізге де сөз келмеу үшін алған ақшамызды қадалап алайық деп. Сондай алып істеп отырмыз, Аллаға шүкір.
Dört yüze olayı bu arabatımız buna. Ne rastı orada karan mı ya? Hani ki zorlasın da. Anne. Anne. Rastı orada jaksı sapsı de batırmaz. Ne izlesin dağı. Ama o kretin yeri, cana kaytkamday. Ana cağı, zağlı. Münevden bir yesik buladı mı ne? Süz yerden bir yesik buladı. Ama yerden bulaya karıp perigorodku buladı mı ne? Tabi süz yerden bölünedi bular. Aa, ona tiş çağırıp kop seni. So tiş çağırgandan bulaya karıp bir perigorodku buladı. Ama cağı spalni. Ne yerden bulaya kelgende, münev yerde bir перегородка болады. Ау, мына жері котелхана болады. Сырттан келіп жағады котелді. А мына жерде банясы, раковинасы, кір машина, фулласы, карам, бәршесі осы жерде жайғасады. 1,5 метрге, 3 метр жерге жайғасады. Міне сіздер сондай. Бұл рахат деген жер. Міне ағам момышулы асфальт трасса. Мына жаққа қарап кетсең, қалаға қарап кетесің, мына қарап кетсең, жарақындыға қарап кетесің, кассикке қарап кетесің, мына жағына уже рахат, мына жағыңыз уже станция шымалған, мына жағыңыз уже тау. Енді тау деп атағам себебі білмеймін. Мына жағымыз бұрындай. Әне сіздер, сонда сіздерден бір ілтимасымыз тек қана қолдап-қуатлап тұрудан шаршамай, әм лайк деген нәрсені басып, каналға подписация болмағандар каналымызға тіркеліп, өздеріңіздің жақсы пікірлеріңізді жазып қалдырасыз деген бір үміттеміз әзілер. Енді сондай әзілер, осы жаңағы көріп өткендей видеоны алла бұйырса сол бітсе уже қайттан сапарымызға шығамыз. Енді бұл рет ләжі болса барған мемлекетімізден сим картаны алып қазіргідей қазіргідей эфир қылып һәм видео шығаруға әрекет етеміз құдай қаласа. Енді сол кешегі видеоны көргеніңіздей ешқандай неғыла алмадық, себебі Ақтаудағы тариф басқа, біздегі Мұнақтағы тариф басқа. Сол себептен эфирді неғы қыла алмадық. Сонда енді әзілер, сіздердің бір ілтимасымыз қолдап-қуатлап тұрудан шаршамайық әзілер. Каналға тіркеліп, осы нәрсені басып кетуді ұмытпайық. Ілтибарларыңыз үшін рахмет, видеоны давам етеміз. Көзіне бағып кетер болдың жанымды шағып, кеулеңнің есігін қағып, яурей аңсап іздеп келермін еді. Кеулеңнің есігін қағып, яурей аңсап іздеп келермін еді. Махаббаттың әрман бағы бар, соңына шарлық күңгірт шағы бар. Жүректерде кетпес тағы бауыр, яурей талай азап шерермен еді. Жүректерде кетпес тағы бауыр, яурей талай азап шерермен еді. Қолсызған халда, яурей, түсліріңе кедермен еді. Жалбыраны қолсызған халда, яурей, түсліріңе кедермен еді.
махаббаттың әрман бағы бар. Соңына шарлықтың гүл шағы бар. Жүректерде кетпес дағы бар. Яурей, талай азап шегер мені. Жүректерде кетпес дағы бар. Яурей, талай азап шегер мені. Кетер болдың жанымды шағып, кеуліңнің есігін қағып, яурей, аңсап іздеп келер мен ері. Кеуліңнің есігін қағып, яурей, аңсап іздеп келер мен ері. Гүл боларман көгерген елі. Talay azap şeker ben yele, gül bolar man kubur ken yele. Kumbatlı şort var, karagal paktın es var ey, bin kumbatlı şort var. Devlinin bir yoşu var, ülke digin mülk var. Devlinin bir yoşu var, ülke digin mülk var. Kutırgandı tumanday, jip kuredi kariken. Kutırgandı tumanday, jip kuredi kariken. Вахахасына сынла жеткердей қарекен. Вахахасына сынлау жеткердей қарекен. Күлмесі тұныш тұрмаған, күлмесі келмес ұйықсы. Күлмесі тұныш тұрмаған, күлмесі келмес ұйықсы. Кеулінің бір мұшынан түртіп тұрар күліксі. Кеулінің бір мұшынан түртіп тұрар күліксі. Бақ-қасын асқынға жеткерді қанекен. Бақ-қасын асқынға жеткерді қанекен. Қошқарларды түгістіріп, аспақ қойлар сойып, қошқарларды түгістіріп. Алуаларды күрістіріп, той береді қарекен. Алуаларды күрістіріп, той береді қарекен. Бақ-қасын аспанға жеткерді қарекен. Бақ-қасын аспанға жеткерді қарекен.
şığıp kıramır. Şirkesini bul kısırıp kızlar bırakır. Yüzlerinde jaynıp ver gözleri şınan. Alas karga eğilip sabır kızlar bırakır. Yüzlerinde jaynıp ver gözleri şınan. Alas karga eğilip sabır kızlar bırakır. Can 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 kızlar bırakır. Can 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 dil var bırakır. Hey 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 kızlar bırakır. Can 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 Altyazı M.K.